クルーズ4日目終日航海から境港までの2日間をお届けします。おい、来たろう、行くぞ。Deck 15. Separate your feet as wide as your shoulders. Plaza, Deck 5. 卵落としのメトレー、あそこからFiesta, Deck 6.
シュラスカリア、ブラジリアングリル、シュラスコ、ローストガーリックがある。サーモンアボカドロール、レインボー野菜ロール、マグロロール、カリフォルニアロール、ドリンコ、そんな感じ。はい、それではダンス始める前に皆様にパフォーマンスの挨拶をお願いしておりますので、ダンスの方にですね、少し場所を空けてくだされば嬉しいんです。ちょっと危ないですよ。Now you may have seen him just take the line of the actual show tonight. これ食べたい。
やー酔っ払い。あそこ空港なのかPlaza, Deck 5.2時からパーティー。